आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। हमारे सब्जेक्ट का नाम प्रोफेशनलिज्म इन टीचिंग है और इस वक्त हम यूनिट नंबर 4 को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम एट्रीब्यूट्स ऑफ टीचर है। और आपके साथ प्रेजेंटेड मैं जो कर रहा हूँ इस सब्जेक्ट को वो कर रहा हूँ मोहम्मद सफ़ीला खान। और हमारे ये बीएड का कोर्स है और हमारा कोर्स कोड का नाम 8612 है और हमारी यूनिवर्सिटी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है। तो आइए स्टूडेंट शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास इंट्रोडक्शन आ रहा है इस चैप्टर का, वो है पाकिस्तान इज़ एन इस्लामिक republic have strong foundation in Islam, which attaches great importance to the education and the educator as well. Our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam filled feel pride on his status of being a teacher. हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने आप को एक उस्ताद इकरामी समझते थे और इस्लामिक रिपब्लिक जो है ये फाउंडेशन जो है ये इस्लाम के ऊपर बनाया गया पाकिस्तान, जो कि ये एक एजुकेशन का एक हब है। आगे क्या है हमारे पास, इंडीड द प्रॉफिट्स हिमसेल्फ एम्फसाइज दैट हिज प्राइमरी ड्यूटीज एज अ प्रॉफिट वॉज टू टीच बाय सेइंग आई हैव बीन सेंड ओनली एज अ टीचर टू यू। टू एक्सप्लेन हिज ड्यूटी ही ऑल्सो सेड आई हैव बीन सेंड ओनली टू कंप्लीट मॉरल वर्च्यूज। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ कि मैं एक टीचर हूँ और आपके लिए बना के भेजा और मेरा काम सिर्फ तुम लोगों के लिए ये कि तुम्हें मैं कंप्लीट करूँ मॉरल वर्च्यूज़ के बारे में। आगे क्या, द डेवलप्ड सोसाइटीज़ लाइक जापान, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, सिंगापुर, यूके एंड यूएसए आर वेरी कीन अबाउट एजुकेशन एंड दैट एजुकेटर्स एज वेल दिस their development are program progress is based result of their advancement in the पर्टिकुलर फील्ड ऑफ लाइफ। यानी कि जो जितनी भी कंट्रीज है ये इन्हें एजुकेशन के अंडर डेवलपमेंट की। आगे क्या, अकॉर्डिंग टू द अमेरिकन कमीशन ऑफ टीचिंग एजुकेशन इन दिस यूनिट वी शैल ट्राई टू फिगर आउट द की एट्रीब्यूट्स ऑफ द प्रोफेशनल टीचर इन ऑर्डर टू कॉम्प्रीहेंड द रोल ऑफ द टीचर इन द एजुकेशन सिस्टम। यानी कि एजुकेशन सिस्टम के बारे में ये जो अमेरिका कमीशन ऑफ टीचिंग एजुकेशन के बारे में हम की एट्रीब्यूट समझेंगे। आगे स्टूडेंट्स ऑब्जेक्टिव क्या है इस चैप्टर का, वो ये है नंबर 1 पे गेन एंड इनसाइट ऑन द ट्रेड्स ऑफ प्रोफेशनल टीचर। फिर है कंट्रीब्यूट द इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग। नंबर 3 पे क्या, एक्टिविटी प्रमोट्स टीचिंग प्रोफेशनलिज्म। और नंबर 4 पे मेंटेन एंड इम्प्रूव टीचर्स प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स। फिर नंबर 5 पे क्या, रिफ्लेक्ट ऑन हाउ टू पुट योर सेल्फ वन यू आर ऑल ऑलरेडी इन द फील्ड ऑफ टीचिंग। तो स्टूडेंट्स इस चैप्टर का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले अरे टीचर, ये क्या होता है स्टूडेंट्स, अ टीचर ऑल्सो कॉल्ड अ स्कूल टीचर और इज सम कॉन्टेक्स्ट द एजुकेटर इज अ पर्सन व्हेन who help others to acquire knowledge, competence or value. In informally, the role of teacher may be taken on by anybody when showing a college how to perform a specific task. In some countries, teaching young people of school age may be carried out in an informal setting such as within the family, home schools, rather than informal settings such as a school or a college. Some other professions may involve a significant amount of teaching youth workers, pastors. In most countries, formal teaching is usually carried out to pay professional teachers. We are focusing on those who are employed as their main role to teach others in a formal education context such as at school or other place. Initially फॉर्मल एजुकेशन और टीचिंग, यानी यहाँ पे टीचर के इंपॉर्टेंस बताइए। आगे क्या है, प्रोफेशनल टीचर। प्रोफेशनल टीचर स्टूडेंट्स हम देखने क्या होता है, अ प्रोफेशनल टीचर इज अ पर्सन हु केयर्स enough about his her studies irrespective of their color, creed and caste, to whom the students can approach with a problem or concern. फिर है she he besides by professional code of conduct and earn great respect. In dictionary, the word teacher has various meaning as well as detailed below. क्या है वो, क्या है टीचर
is a noun and is implies for number one ये provide of knowledge and insight. फिर है second में mentor. Number three पे क्या, one who inspire, motivate and open up mind to the endless possibility of what of which one can achieve. Number four पे क्या, one who make a positive difference in lives of many. A क्या है, फाइव क्या है, वन हु इज एडमिटेड अप्रोप्रिएट एंड हेल्ड इन एन हाईएस्ट एस्टीम. आगे स्टूडेंट्स हमारे पास आ रहे प्रोफेशनल टीचिंग. टीचर जो है कंटिन्यू होते हुए टू द कॉम्पिटेंस रिक्वायर्ड बाय अ टीचर आर affected by the different ways in which the role is understood around the world. फिर है broadly there seem to be four models. वो क्या है, ए द टीचर एज मैनेजर ऑफ इंस्ट्रक्शन. फिर क्या है बी पे द टीचर एज केयरिंग पर्सन. फिर है सी पे द टीचर एज एक्सपर्ट लर्नर्स. एंड क्या है डी द टीचर एज अ कल्चर एंड सिविल पर्सन. फिर है वर्किंग विद अदर्स worker with knowledge, technology and information and working in with society. आगे क्या हमारे पास स्टूडेंट ये है क्वालिटीज़. ये इसमें क्या है, टीचर्स आर engage about their topic and contentment is shared with what they have learned. Sometimes it appears that they can go on forever about their subject, which negating the idea that they are an expert. फिर a good teacher will tell you they are students not teachers. यानी कि अच्छा टीचर अपने आप को हमेशा स्टूडेंट समझता है, कभी टीचर नहीं समझता. फिर these two qualities are the primary and distinctive feature of teacher. फिर some teachers are better at their than other. फिर and that are better or worst teacher because of their abilities to control the extraneous non teaching factors. प्लस में क्या आते हैं फैक्टर्स में, रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर्स. फिर आता है इंक्वायर्ड टीचर. फिर क्या कमिटेड टीचर. फिर क्या मॉरल एजेंट. फिर क्या है रोल मॉडल. आगे स्टूडेंट्स हमारे पास आ रहा है रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर. इसमें क्या रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर में आता है इज द एबिलिटी टू रिफ्लेक्ट ऑन वन एक्शन so as to engage in a process of continuous learning. According to one definition, it involves paying critical attention to the particular value and theory which inform everyday action by examining practice reflectively and reflectively. The reflective practitioner is someone who at a regular interval looks back at the work they do and that work process and consider how they are improved. कैसे improve हो, they reflect on the work they have done. The reflective teacher is a process where teachers think over their teaching practices, analyzing how something was taught and how the practice might be improved or changed by better learning outcome. आगे क्या teachers who promote reflective uh, classroom ensure that the students are fully engaged in the process of making means. फिर unfortunately educators doesn't often ask the students to reflect on their learning. आगे क्या है reflective practitioners. ये क्या है, they are some key factors features of reflective that are widely accepted. इसमें क्या है, reflection result in learning through change ideas and your understanding of the situation. Number 7, reflection is an active process of learning and is more than thinking or through full action. because reflective involve a professionalism teaching by recognizing that practices not without dilemmas and issues के बिना नहीं होती. फिर है reflections is not a linear process but a cyclical or one where reflection leads to the development of a new idea which are then used to plan the next stage of learning. फिर है reflection encourage looking at issues from different
perspective which help you to understand the issues, and scrutinize your own value, assumption and perspective. आगे स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं रिफ्लेक्टिव परस्पेक्टिव क्या है इसमें नंबर वन पे रियलाइज योर मोटिव्स फॉर टीचिंग, फिर क्या प्रमोट मोरल बिहेवियर इन योर students and yourself, फिर है combine both tolerance and determination, फिर क्या plan lesson that works, फिर क्या perform instructional practices and assessment skills, फिर क्या है connect positivity to the whole school culture, फिर क्या है this is critical to their continued enthusiasm, फिर क्या है through the retreats and professional learning communicates colleagues enhance their own teaching and further the practice of other people. In this way, they sustain and improve instruction practice, pass the trust, the inspire the teaching to others. आगे क्या है inquiries teacher, ये क्या है there are three different approaches of effective teaching. इस पे क्या the style approach, a common view of teaching effectiveness which focus on how teacher teach, फिर क्या है the outcome approach, a common view of teacher effective which focus on student result, यानी student का result के ऊपर था, टीचर कैसे पढ़ाएगा नीचे या student result के आगे क्या the inquiry approach, an alternative view of the teaching effectiveness that incorporate style and outcome with in an inquired based framework. आगे स्टूडेंट्स हमारे पास आ रहे हैं committed teacher, ये क्या है the strength of any profession depend upon the degree of commitment of its members and that the teacher has no exception. आगे क्या है the teacher commitment has been identified as a key factor as to why teacher make serious effect to stimulus their students with learning, care about their pupils well-being and become more effective in a general sense. Take you in 2007 में निकल फिर a committed physician is one who behave is determined by his philosophy of what is meant by his practice of medicine. A comment a lawyer is one whose model operandi is based upon his philosophy of law. Consequently, a committed teacher is one whose behavior is consistent with his philosophy of education. रायमन बी ने फॉक्स ने कहा है. आगे हम स्टूडेंट चलते हैं. तुम्हारे पास है जी प्रिंसिपल्स ऑफ कमिटमेंट, ये क्या नंबर वन पे कमिटमेंट टू द स्टूडेंट्स, ये क्या होनी चाहिए द टीचर स्ट्रगल्स टू हेल्प ईच स्टूडेंट रिकॉग्नाइज हिज और हर पोटेंशियल एज अ valuable and effective member of society. Period. The teacher themselves work as a stimulus to spirit of inquire, the acknowledge of knowledge and understand, and through thoughtful formulation of precious goals. आगे नंबर सेकेंड पे कमिटमेंट टू द प्रोफेशन, ये है द एजुकेशन प्रोफेशन इज वास्टेड बाय द public with trust and responsibility requires the highest ideals of professional services, यानी प्रोफेशन. आगे मॉरल एजेंट, ये क्या है फ्रॉम एरिस्टोटल टू यानी अरस्टू to some days most of the thinkers believe that the ethics can be taught. The research demonstrates that the students moral profile is strong shape during the academic year. Teachers has an important influence on student moral development. Again, the communication of the two actors such as fulfilling certain criteria in order to teaching and changing on both sides. A major igora फिर है role of a teacher as a moral educator. फिर है teacher a role model who set a good example. फिर है teaching as a counselor who offer advisor. आगे क्या है forming a
केयरिंग इन्वायरमेंट। फिर है जी डेवलप सोशल एंड इमोशनल स्किल्स। आगे स्टूडेंट्स हमारे पास है टीचिंग फॉर एक्सपर्टीज एंड परफेक्शन। आगे क्या, दिस इज अ perfect tool for teaching moral among the children that teachers call to take should continue to teaching for expertise involve direct instruction फिर है through role models expert demonstrate and think along एस्पर ने 1998 में किया था focusing attention on either aspect of situation and expression the improvement of ethical behavior again. It also requires indirect instruction through imitation in environments which skills and procedure can be practiced extensively. Taylor 96 में उसने कहा आगे है टीचिंग सेल्फ रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट। ठीक है, टीचर्स मस्ट इंश्योर दैट देयर स्टूडेंट्स learn to use their skills independently. Individuals can be coached not only in skills and expertise but also in the most domain specific self-efficiency and self-regulation. Shannon 1972 में the most successful students learn to monitor the effectiveness of the strategies they use to solve problems and who necessarily alter their strategies for success. Taylor 1964 पुरस्कार है। With adult coaching, each student can monitor either skill development and honor a particular set of morals. आगे के once developed virtues must be maintained through the selection of appropriate friends and environment. एरिस्टोटल का 1988 में फिर क्या, virtuous individual are autonomous enough to monitor their behavior and choices. आगे क्या, रोल मॉडल। ये रोल मॉडल इज अ पर्सन हु इंस्पायर एंड encourage use the strive for greatness, live to our fulfillment potential and see that best in over ourselves. A role model is someone we admire and someone we aspire to be like. A child as well no need model and not criticize their model a child finds. आगे क्या है, first in his parents, second in his teacher, यानी पेरेंट्स और टीचर के अंदर। आगे क्या, ऑनेस्ट। We want our child, for instance, to develop the quality of honesty. The teacher must be very honest in all behavior with the children she is handling. In this regards, partially and formatism are the two most horrible qualities that a teacher should not have. ये टीचर्स के अंदर नहीं होना चाहिए। आगे efficient ये क्या, love has got to be an included in the child as it is love only that makes life worth living. So it is very necessary for an ideal teacher to be loving and caring and then only she is turn infuses the greatest quality of begetting love in the child in his her charge. आगे a loving teacher is forever remember and loved by student, यानी एक loving teacher जो हमेशा जो है स्टूडेंट को याद रहता है। आगे क्या हमारे पास, गुड लर्नर्स। the students believe that their teacher is a fountain head of all knowledge, यानी कि टीचर जो फाउंटेन ऑफ नॉलेज है। दिस बिलीव ऑफ द चिल्ड्रन must be kept always by the teacher, which is possible only if he continue to learn together with his teaching assignment. A good teacher is the one who is always good learner. फिर के besides, if the teacher do not happy to know a particular thing, he could never post as if he know it. यानी कि टीचर जो है वो लर्नर होगा तो वो टीचर, अगर वो टीचर लर्न करना ही नहीं चाहता वो कोई अच्छा टीचर मालूम नहीं होता। आगे हम चलते हैं अंडरस्टैंडिंग की तरफ। स्टूडेंट्स ये क्या है,
An ideal teacher need to be very perspective in respect of behavior of the children. Though the teacher and the children are a generation apart, it would be great quality in the teacher if she would understand the mis, mis series of the children and to help them out their seemingly little problem and also feel for them with the attitude of familiarity with the children, and the teacher will win the confidence and they will always discuss their problem with his her and him her, and they will also take him as their confidence. An ideal teacher is then one who leaves a prominent impact on the children he grows, and they remember him for his great qualities at different times of their lives. A student is mirror which reflect the learning and knowledge of teacher. This must be kept in mind by a teacher. स्टूडेंट्स आगे हमारे पास लास्ट में आ रहा है जी, ये है जी अंडरस्टैंडिंग को ही हम कंटिन्यू करिए. टीचर इज़ अ रोल मॉडल, या टीचर एक रोल मॉडल होना चाहिए. या हैव इंडीड इन ए messenger of Allah, a beautiful pattern of conduct for anyone who hope is in Allah and the final day and engage who is the praise of Allah. ये होली कुरान में लिखे, कुरान सूरह अल अहज़ाब में 33 और 21 आयत में. तो फी अमान अल्लाह, ये हमारा चैप्टर नंबर 4 यूनिट ख़त्म होता है स्टूडेंट. 861 तो हमारा B.Ed का ये कोर्स था. तो गुड लक टू योर फाइनल एग्ज़ाम. मुझे दुआ में याद रखिएगा.